heldur út í 70 mínútur í dag en svo bara stíflan. Já, já, við stóðum okkur vel í 70 mínútur. Á mínum mati stóðum okkur vel alla leikinn. Og við fengum þetta skítamarka á okkur hérna 70 mínútur. Ánægð með stelpunar í dag? Gríðalega ánægð með þær. Það heldur geimplaninu og stóð sér vel. Og heldur því skipulega sem ákvæm að fara inn með í leikinn. Mann fleiri en í síðarleik, sástu rauðfaldi, hvað gerist þar? Já, hún bara sparkaði hérna, hún lá hún helinn og telma sparkaði hérna, þannig að hún verðskuldaði rauð spjald. Svektur nú ekki að líta liðsmennu betur? Að marki kom eftir það? Jú, þetta maður svektur út af því, en svona þetta bara, það er ekki alltaf jól. En finnst þetta að vera réttileg okkur? Já, eins og leikunin þróast í dag, þá voru réttileg. Hvað með framhaldið? Glugginn opinn ennþá, búin að fá Sigríði Þóru til baka, fá eitthvað fleiri leikmenn? Ekki eins og staðinn núna, nei. Eitt stig á botninum með þá, er það bjassinn samt að það geti bjarga ykkur? Er ekki gott að vera bjassinn? Þannig að það alveg bjassinn á honum? Já, við trúum bara það sem við erum að gera, fara í næsta leik og gera okkur besta. Og spila með hvernig í rétt átt? Já, eins og leikurinn þróast þetta, þá gerum við það. Og ef við höldum að fara að spila svona, þá hljótum við að fara að taka sigur. Það